Стәрлетамак ҡалаһында Ашҡаҙар таңдары 2011 Республика башҡорт фольклоры байрамы үтте. Уның ойоштороусылары Башҡортостан Республикаһының Мәҙәниәт министрлығы, республикабыҙҙың халыҡ ижады үҙәге һәм Стәрлетамак ҡалаһы хакимиәте. Иҫке күпер урынына яңы күпер һалдыҡ. Күпер ул ике ярҙы ғына түгел, ауылдарҙы, халыҡтарҙы, күңелдәрҙе тоташтыра. Уйындар гөрләп торһын. Buram buylavağı iləminin haqqı yələyim, Qışlar arasına heyələyim, kimdə heyələyim, Qışlar arasına heyələyim, kimdə heyələyim, kimdə heyələyim. Buram hudunlar yağında muyul qıya səskərin, Buram hudunlar yağında muyul qıya səskərin, Kimdə günə biləyim, aldına giləsəyim, Kimdə günə biləyim, aldına giləsəyim, aldına giləsəyim. Akkuderin var mı himin səhrəyə gilə durğan, Akkuderin var mı himin səhrəyə gilə durğan, Min atı yerim, bir kere kıya durğan, Min atı yerim, bir kere kıya durğan, bir kere kıya durğan. Birinci baş sen bir pilavur. Kuşkurtkası bir çuvaşkasını uyursak, sirma yoksa vurdağın keber tunup kuşkurt bilişsin. Sene keberi kuplamaşkın çuvaşsınca yılavur. Sen bayi bir kuplasa, birer yürlasa baram hacı başladı. Pis pis tavan, pis tavan, pis pis tavan, pis tavan, pis mi bulsa ki dayna buy, diren pada kanana, pis mi bulsa ki dayna buy, diren pada kanana. Ey Rahmet! Ошо ерде иң тәүге күперде һуғышҡа тиклем бригадир Сәйфулла Алатай һалдырған. Ошо урында ауылдың иң һылыу ҡыҙының вәғәҙәһен алған. Тик һуғыш. Олатай яуҙан әйләнеп ҡайта алмаған. Фронттан һуңғы хатында ошолай тип йыр ҙа яҙған. Һуғыштан һуң был күперҙә уйындарҙың гөрләп тороуы. Йөрәкәйем сумаһын беҙҙең иң яратҡан бейеүебеҙ. Yürek
ебәргез. Halkımızdan turmuşu alğa barhın. Avıldar yaşarhın. Turmuş matur devam ethin. Yanlıdır gürlep durhun. Turmuşu sesке atın. Van küpürübüz. Dostluk, tuğanlık, tatavlık küpürü bulup haman kalhın. Bizim ansambl, hali 17 yıl boğalar indi bizim bütün halabında köpçeliginde okutuvchilar, klub xizmatkarlari, pensioner bir apayımız da var. Abel programma kelgende biz şoğa negid etib aldık indi. Bu İbray avlunda bir Olatay, Seyfullah Tiyal Olatay bir usta kişi bulgan, brigadir bulgan, avulda köpür haldırgan. O köpür haldırı bitinde ul vaqtda duruş bulgan. Mana şunun hattары негидинде реал фактка негидлеп, şu программаны төденек. Hem buna bayıl benim Beydelet avulunda zor köpür haldılar. Biz şu köpürde rayonda etkes barıp kutlanır. Halkta mana eng tege dertlengen vaqtlar bular bitinde mana uyangan vaqtını, mana şu momentlарын көрсөтөргө тырыштык инде. Turmuşka dert uyatıp nisektir buna. Avullar hunmehen hamanda yaşayan halklar mana dost boğanlar deyip buna. Çünkü bizim avulda başkatlar ise de savaşlar yaşayıyor. Bir katnaş halk yaşaydı. Avuldun kültüra turmuşun sakna üçün ansambller men adrak yenlerge. Çünkü bayramlar hayın besipay halk aldında sığış yaşap. Çünkü tadriye alıp halktan medeni sarılar ötkürüp bir kıyın. Çünkü kalkuzlar nimeler yok. Halk dışarı uyuşturup almağın. Mana şu bayramlarda şauqma bil yaşlarga qog'ilama ulanlar. Hedin horayım әле. Ничек һәргә бул bayramдар? Бұл байрамдар бізге элекке бұрынғы йолаларды, элекке булган олатайларды онытмас өчен яңа күпердәрне төзеп шул байрамдарды үткәрүшен кирәк. Һәм ул нинди һөнәрең бар мына? Нинди үзеңдә көнишең бар бу фольклор ансамблендә? Бұл фольклор ансамблендә мин анда йырлайым. Бейіп дейбәрем. Бейдәүләт күперен күргәнең бар бу? Әйе. Бейеп кайттың монда? Менә һәм яктагына кызлар шулай батып бейләр. Син ойлаганың бармы? Һәм егетләр шулай матур йырлай да. Ул шуны сире нимәләр?
Үзебезнең кызларның нык матур бию һәм егетләрнең йырлаулары ул Турем һуын аккан ердән килгән борындан килгән ата-бабаларның йолалары. Зим буенда булган йолаларды сәхнәгә чыгарабыз. Менә безнең якта бала сугысы оста апай бар. Менә шуның эшен инде без сәхнәгә куярга булдык. Ашкадар таңдарына без үзенсә тапкыр киләбез инде. Мин һәр ел килгән һайын үзебезнең төбәкнең, үзебезнең дин буендагына йырлана торган мең башкортлар арасында йырлана торган халык йырларын алып килдем. Беренче алып килгәндә икелә генә туган дигәндә алып килдем. Монда инде минем кайным йырлаган йырды алып килдем дин буе. Ул аның тавышы бик көчле була торган ошо йырды шул тиклем матур итеп йырлай, яңгыратып, аңа микрофон да кирәкмәй, балык ачып китә, ошо йырды йырлап чыгып китә торган. Менә шуннан колагыма һиңеп калган, шуны ул күңелемдә йөреп, менә мин аны үземчә эшкәртеп, алып чыктым олы сәхнәгә, бик бәхетлемен. Дим буяка янавит тугайгау дим буяка янавит тугайгау бер İş bulayık Xudayım Ömer birhen bite Küpe yılgau Xudayım Ömer birhen bite Küpe yılgau Atılıla bey kızım atılır, bey kızım atılır.
Birleşken Milletler Konvensиясында ап-асык әйтелгән. Тамыр халыктың төп хукугы үзенең төп телен белү һәм шунда һөйләшү. Һәм ошо 21-нче буатта без яңа сифат менән яңа башкортлар булып, әмма тамырыбызны югалтмайынса, эшләй, яшәй һәм бар буласак. Сабыр иткән, морадына yetkән тигән һымак, ниһаять сират сәхнә түрә безгә Хәйбулла районының Кыш юлы халык фольклор ансамбленә килеп йетте. Бүгенге сыгышыбызда без Бөек Ватан һугышы башлануның 70, французларга каршы һугышка башлануга 200 тулуга арнайбыз. Бүгенге сыгышыбыз безнең 28 яры дип атала. Сценарийыбызның авторы, районыбызның хөрмәтле һәм күренекле шәхесе, бүтән Башкортстанга танылган Сәсәниябез, Башкорт халкының милли киемдәрен өйрәнүсе һәм тергедәүсе 80 яшьтә үтеп китһәлә, һаман яшьтәр кеүек дәртле, талантлы, юр һүҙле, ысынлап та Кыш юлы үзенең карт торна булып, артынан инде бына нисә быуат кешеләрде әйдәп алып йөрүсе хөрмәтле Әсмә Мәүләнбирди кызы Усманова. Был йырды иң тәү фронтка киткәндә йырлап киттеләр. Тагы йырланалар. 25-ләр йырлап китте. 26-лар үткән ел танауҙарының астына китмәгән. 27-ләр йырлап китте. Инде лә һуғыш бөтмәһә, 28-дә минең балам да йырлап китер микәнни? Ҡасан тымыр икән был йырлар? Бөгөнгө лә иҫемдә, йәй көнө кәбән ҡойғанда, улым мине уйлап, үзенең һуғышҡа китерен уйлап талған. Әсәй ошо кәбәнде һуңға ашатмайыҡ, һаҡлайыҡ. Мин армияға китһәм, һиңә бисәр шәү ауыр булыр тиде. Кәбәнде ҡойғас та кәртәләп тә ҡуйҙы. Шул кәбәнде ҡойғанда, 2 балам йүгереп йөрөп күбәйҙе. Үҙем кәбән башында тороп, кәбәнде осладым. Ултырҙым. Әсәй төш тип артҡан ташландар төшөгә ашыҡманым. Уйландым, моңландым. Сәне еткән, арышып эшкән, ваҡытһыҙ өлгөргәндәр. Беҙҙең кеүек булмаҫ инде, бәхетһеҙ тилмергәндәр. Бала саға ҡатын-ҡыҙ, уларҙың бит эше күп. Ни булды икән был донъяға, иламаған кеше юҡ. Балаларым, уңғандарым, кәбән ҡойған кәртәләп. Бер бәхетле бала булһа, йөрөр һине иркәләп. Беҙҙең ауыл ир-аттар алып китте машина. Ҡәһәрле икән яуыз Гитлер, етте ирҙәр башына. Әле һуғыш бөтмәгән, тағы килер машина. Алла бирһә, алып ҡайтыр, үҙәп киткән машина. Амин, шулай ғына була күрһен инде. Асыл килен, иртәләп килгәнең яра бик яҡшы булды әле. Әсмә еңгә, ҡаралы. Минең бейемем һандыҡ төбөндә әллә ҡасандан ятҡан, ошо еләнде алып, һүтеп, малайҙарына кәзә китегән тейсе? Әссәгә сөрләтеүгә, әллә ҡасандан бирләр ятҡан ҡомартҡыны йәле үҙең кейеп ҡарар, үзеңә муғайын тамандыр. Бөтәбедә килеп еттеме? Мөхәммәд яна ҡайҙа күренде әле ул? Алмағыз. Мында ойын нейлер бара икән, мин һеҙгә гармун алып килдем. Күңеллерәк булыр тип уйлайым. Мин дә өлгөрҙөм. Ярай, улым. Әйҙә, хәҙер һин ана ҡартатайың, француздар һуғышынан герой булып ҡайтҡан ҡартайыңдың көйөн, ҡыйғас-ҡарақашты уйна әле. Ҡайығы ҡайық, тибәйтәлем,
сабаталар алдык. Һеҙҙең улығыҙға ла сабата биреп ебәрҙе. Сабаталарым бар тине. Кемдәргә кәрәк, килеп алһындар тине. Рәхмәт яуым инде Искәндәр олатайға. Улым бик ҡыуаныр инде. Иртәгә үк мәктәпкә ебәрәм ҡыҙҙар. Эй, Мәхәмәт янағай ҡыуана ҡалай. Сабатамды бинерәм. Ҡыҙҙар, улай булғас сабаталарҙы ҡотлап бейеп талаһығыҙ инде. Иҙән уртаһына төшөп бейеп йөрөй Хәлидә. Иҙән уртаһына төшөп бейеп йөрөй Хәлидә. Хәлидә, Хәлидә, бейеп йөрөй Хәлидә. Хәлидә, Хәлидә, бейеп йөрөй Хәлидә. Уйынымыз күңелләнә Хәлидә кибейе. Уйынымыз күңелләнә Хәлидә кибейе. Хәлидә, Хәлидә, Хәлидә кибейе. Хәлидә, Хәлидә, Хәлидә кибейе. Сабатағы, сабатағы, сабатағы Хәлидә. Сабатағы, сабатағы, сабатағы Хәлидә. Хәлидә, Хәлидә, сабатағы Хәлидә. Хәлидә, Хәлидә, сабатағы Хәлидә. Ағын һыуҙы туҡтатырлыҡ мөхәббәте бар икән. Ағын һыуҙы туҡтатырлыҡ мөхәббәте бар икән. Хәлидә, Хәлидә, мөхәббәте бар икән. Хәлидә, Хәлидә, мөхәббәте бар икән. Хәлидә, Хәлидә, сабата шәбатлата. Хәлидә, Хәлидә, сабата шәбатлата. Yerine başkayım da başın sayayım altayım. Anılarında kolalık Biz егеп ҡайтырбыҙ дип әйттеләр. Наполеонға ҡаршы барғандағы йырҙы, әсәйем, иркәйемде йырлап киттеләр. Ҡылыстағы толпар менеп яуға барабыҙ һылыуы. Яулы толға оҙатып ҡалды изге юл күҙ нурын. Әсәйем, иркәйем, нәҙек биркә йүткән ергәйем. Яуыздарға бирмәлек, ышан бергә тыуған ергәйем. Яуыздарға бирмәлек, ышан бергә тыуған ергәйем. Беҙҙең яҡ Хәйбулла бейгән кеше бай була тиҙәр бит инде. Әлдә шул бейеүселәр күп булғанға әйтелгән ритмалар инде, рифмаға һалынған һүҙҙәрҙер инде. Беҙҙең яҡта бейеүселәр бик күп. Ашҡаҙар таңдары башҡорт фольклорик байрамы дәртле, ярһыу һәм ихлас сығыштарҙан торҙо. Һәр төркөм үҙ зауҡы, үҙ тауышы, үҙ йөкмәткеһе менән балҡыны.